Ka ɛn walɛ rɛy cäŋ kɛ 14 kɛ pay bädäk 2026. Ci community Akobo min bo̱th kɛ Honorable John Wi̱i̱ Alul ben wi̱i̱ Matar kɛ ɣöö bi kɛn puɔ̱ny ri̱ŋ gatdädiɛn ni General Gatwec Gaŋ ba ben lorɛ kɛn min ci yiɛt jiɛn kɛ cäŋ kä 12 kä pay bädäk 2026 kä Juba. Cikɛ ben gua̱th ni, cikɛ ben kä dec ni. Nɛmɛ jɛ security force kɛɛliw. Ɛn jɛn community kɛɛliw. Directorate kɛ thiethni, elder ni, bɔw kɛ kuäär cieŋ. Amäni community kɛɛliw. Ci Akobo community ben kɛɛl kɛ ɣöö bi kɛn ri̱ŋ gatdiɛn bi lor ni General, late General Gatwec Gaŋ Lual. Ci yiɛt jiɛn cäŋ 12 pay bädäk 2026 kä Juba. Ɛn walɛ kɛ cäŋ 14 pay bädäk 2026. Ci community kɛɛliw ben kɛɛl kɛ ɣöö bi kɛn ri̱ŋ ni ba ben lor. A pi̱i̱th ɛ thɔr niɛm ni diaal tɔ̱ wä ni lueek ni ciɛn thɔr kuay a pi̱i̱th ɛ nɔmɔ kɛɛliw. Bor Cäär. Bor Cäär. Bor Cäär. Lɔw Nuɛɛr. Lɔw Nuɛɛr. Akobo. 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 Bi lay bɛ ŋuɔ. Okay. Ai, cäŋ ɛ walɛ, ɛ cäŋ ɛ dɔ̱ŋ ɛ luɔr kɔn ɛ gatdan. Marom General Garwei Gaŋ Lual, kɛ cäŋ ɛ dɔ̱ŋ la cäŋ ɛ diɔ̱k kä jiɔk. Canɛ riɛl kä pan ɛ ɣöö dɔ̱ŋ den ɛ receive ni pan, then kɛ kui̱ nhial kɛ ɣöö ca plan Kuɔth, ca ga̱a̱c, then cäŋ ɛ ca poth kɛ jɛ, ɛ cäŋ ɛ diɔ̱k ɛ walɛ. Kɛ cäŋ walɛ jɛn dan dɔ̱ŋ lo̱r kɔn gatdan kɔn ji̱ Akobo diaal. Gatdan nöökɛ jɛ kä Jubɛ derɛ ben mi wä run kɛ thaa bärɔw kɛ kui̱ nhial dan canɛ yɔk kam kä thaa wä rɛw. Then ci lɔcdan dɔ̱ŋ derɛ tɛth lɔaac derɛ kam Kuoth kɛ ɣöö ci nhial dan dɔ̱ŋ derɛ bo̱th derɛ jakä cuŋɛ. Kɛ ɣöö dɔ̱ŋ kä gatdɛ bɛ cop kui̱ kual. Lat kɛ jɛ ɣöö nɛnɛ mi gɔaa lätdi ɛ kärɔɔdu. Gatdan, gat South Sudan, gat mi lät mi gɔaa, mi jɛ wä kuël kä yɛ tämɛ tin kɔn ca lat ɛ general. Wäkɛ ni kä wäär kɛ ɣöö nɛnɛ Council kɔn ni ti la youth Akobo kä Akobo. Ai, kuan nɛ wä receive kɛ guir, guir dan ca guir luaak Kuɔth kä ca guir jiak kumɛ kɛ liw bä wä kɛ guir. Askere. Guiny, guiny camera. Guiny, guiny camera ma. Abro. Guinya camera. Ai mɛ dɔ̱ŋ tëë la ti ciaŋ yiëëkä kɛ ɣöö ni ji̱ kura gɔm. Yɛn ciɛ mar kɛ diaal dɔ̱ŋ cia mun dee kiɛ ri̱ŋ kɛ cia dɔ̱ŋ dee kɔn ciɛ man ni diaal dɔ̱ŋ te ka Akobo. Wä mɛ rɔɔdun ɛ tet. Wä mɛ tet. Wä mɛ rɔɔdun. Kɛ ɣöö mi wä ni jɛ lɔc wä ni kä yɛ. Bä ni kɔn bä bia ni nyuɔ̱th wä ni rɔɔdɛ jak i̱ cuɔ̱n ni. Diɔ̱k ni buɔ̱m. Buɔ̱m ɛ dɔ̱ŋ ci thil kɛ jɛ ni kɛ kɔn ni na diɔ̱k ni ŋuan ni cia rɔɔdɛ buɔ̱m kä Jubɛ. Diɔ̱k ni jɛ ni kä Akobo. Bä kɛ waŋ buɔ̱m bä kɔn ni kä yɛ yɛn ciɛ mar kɔ. Cia rɔ luɔ̱ŋ kɛ nööŋ ni kä Matar, cia rɔ luɔ̱ŋ kɛ ben kä Akobo kɛ riey kɛ nhial. Ɛ luɔ̱ŋ kɔn bum. Gat gaŋ ɛ dun an kɔn diɛl. Ɛ kɔn kɔn diɛl. Ci Kuoth ɛ jɛ kɔn diɛl. Bɛ naŋ cuey Kuɔth Nhial. Ɛ buɔ̱m Kuɔth. Liɛm ni kɛ kɛ kui̱r kä lac inɔ kɛn diaal kɛn ji̱ ria̱a̱c ɛ kɛ kɔn bɛ raar. Then banɛ tɛr kuɔl kuany kɛ ta̱a̱ wa kɔn kä lac ni tɛr. Mai mai, mai mai, pak bala kam piny ne na makon woi gar. Kamu biya, kamu wa tu kamu ya baro we biya ide lor. Jɛn wi̱cdɛ nɛmɛ. Ni wi̱cdɛ nɛmɛ. Wi̱cdɛ jani. Wi̱cdɛ jani. Wi̱cdɛ jani. Lakin wanɛ mɛ. Ko wi̱cdɛ. Kɛrɛ ko dɔŋ bɛ. A bɛ piny bana ko birit, bana birit piny. A birit piny. Isaac. Isaac. Baba mo, baba. Baba mo lɛp kɛ gɛr. Cuɔ̱ŋ. Cuɔ̱ŋ, cuɔ̱ŋ, baba lɛp kɛ. Okay. Bab de ma bu fata. Ka bɛ ne ya wali wa ko. Na wani kun ba. Aywa. Dal yɛ wuɔn ikun. Aywa. Kapɛ bi̱i̱mi. Buɔ̱mɛ rɔɔdun, buɔ̱mɛ rɔɔdun, yɛn ɛ cia gat cia nööŋ, buɔ̱mɛ rɔɔdun, kɛ ɣöö gat damɛ cia nööŋ. Yɛn ɛ yɛ la tɛth lɔaac kɛ ɣöö nɛnɛ cia nööŋ mun bual kɛ. Yɛn ɛ yɛ la tɛth lɔaac, yɛ lɔc buɔ̱m cia nööŋ. Gat Jinub Sudan, gat Jɔŋlei. So buɔ̱mɛ rɔɔdun ɛ kɛ, buɔ̱mɛ rɔɔdun. Banɛ la rɛy thok biɛ, banɛ naŋ kɛ guir, banɛ naŋ wä. Camera. Thilɛ mi päär kɛ ɣöö ci mi gɔaa ciɛ lat kɛ bi legacy du bɛ duɔth wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Tin ca lat ɛ Gatgaŋ, Gatwec Gaŋ Luaal, kɛ ti bi duɔth kɛ go̱o̱r run ti wä ni kä ki̱th ti ca päär wec. A wäni kä akɛr, a wäni kä akɛr, bia guɔ̱ɔ̱r ni kuäär. Bocär! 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 Akobo! Akobo! Aywa viva! Aywa viva! Aywa viva! Aywa viva! Bocär! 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 Gɔaa ji̱ lɔcdan tɛɛth kɛ Kuoth Nhial kɛ ɣöö cɛ jakä yiɛl kɛ kɔn thaak ni ti̱t kɔn ba gatdan ala gat Akobo ba bɛ tɔ̱ mun gua̱n. General Gatwec Gaŋ Luaal. Lɛr dee Kuoth Nhial lɔaac kɛ ɣöö mi ci yiër cɛ jakä lɔ̱ŋ a wä gɔaa gɔaa ci Kuoth. Kuoth Nhial nɛ buɔ̱m kä Kuoth Nhial. Laar ji̱n kɔn diaal bi nɛy wä kɛl kɛɛl i̱ kuɛ la ɣöö ci nɛy diaal cikɛ wä cueecdu kɛ cäŋ kɛl. Gatwec bi kɛk kɛ duɔth wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kä dɔ̱ŋ dee kɛ Kuoth Nhial jiök ɣöö moc gaatkɛ kɛn ci gɔ̱a̱n diaal ŋuɔ̱ɔ̱n kɛ kɛ puɔ̱ny puɔ̱ny. Gua̱a̱th cɛ kɛ ŋak thi̱n kä Uganda, gua̱a̱th cɛ kɛ ŋak thi̱n kä Juba. Gua̱a̱th ni diaal tin dɔ̱ŋ dee gaatkɛ diaal tin la kuackɛ dee kɛ thi̱n. Moc nɛy ti kɔn la ji̱ gɔ̱a̱n luɔt diaal kɛ puɔ̱ny puɔ̱ny kɛ ɣöö ba thɔr ɛmɔ ba pi̱eth ɛ kɛn kɛ puɔ̱ny puɔ̱ny ɛ kɛn diaal. Lär ni ji̱ Akobo tɛ̈th lɔaac kɛ ɣöö cia gatdun cia lor kɛ cäŋ kä diɔ̱k ɛ walɛ kɛ ɣöö cia lo̱k kɛ ɣöö mi dɔ̱ŋ tëëk kä Jubɛ kä ca lar ɣöö bɛ ben kä Akobo. Cia wä jiɛn ŋot diaal ɣöö bia nööŋ. So kɛ cäŋ ɛ walɛ ji̱ Gatwec ji̱ yiëëdɛ cɛ lɔ̱ŋ ni kɛ kɔn ni̱n da̱ŋ diɔ̱k tɛ ji̱ wä kä cam nhɔk kɛn ɣöö nɛnɛ ba nöŋ mun gua̱n wi̱i̱ kä Akobo Green Town. Gua̱a̱th la liɛŋ kɛ ji̱ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n diaal ɛn ɣöö te wä kä Akobo Green Town. Akobo Green Town jɛn wec ɛ da̱ŋ kä Gatwec Gaŋ Lual. Aywa viva! Viva! Aywa viva! Viva! Aywa viva! Viva! Aywa viva! Viva! Bocär! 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 Aywa viva! Viva! Aywa viva! Viva! Aywa viva! Viva! Jɛn wec in dɔ̱ŋ la wec in dam kɛ Gatwec Gaŋ Lual, Brigadier General Gatwec. Nyuth rɛy wi̱c muɔ̱ɔ̱n in ɣɔ̱k gatdan nhɔm rɛy kɛ lo̱o̱ni ti kiɛp ti ni kɛ dee luŋ kuën. Ni cɛ lɛ kɛn nɛy ni kɛ do̱th tɔ̱ni kɛ kur. Kɛ kur ni kɛ ŋa̱th kɛ gɔ̱r kɛ gɔ̱r bɔth ti kɛ kiɛn diaal kɛn kɛ kɛ ti gɔw. Jɔk wec diaal kɛn kɛ kɛ ti gɔw. Ni kuɛn diaal kɛn kɛ kɛ ti gɔw. Ai, bia ta̱a̱ da̱a̱n dɔ̱ŋ jäl kɛ naath, bia guir ni wä naath, yɛn in ca kuany nhiam a kumɛ kur yɛn honorable. A däk kɛ nɛy ti kɔn la ji̱ thok do̱ bia wä kɛ guir mäni wa jal lɔ̱ŋ thi̱n. Bi thok dɔac jiɛn nhial, yɛ lar Kuoth kɔn ɛn ɛ wa ji̱ dɔ̱ŋ ni kɛ mal kɛ ɣöö ci Kuoth ɛ cɔl nhial. Kɔn nhial ban rɔ da̱a̱n kum. Aywa viva! Aywa viva! Aywa viva! Ba kä ku wa wä nhiam den kɛ kɔr ti wa bi. Banɛ kuɔm ɛ kuɔr kɔn ɛ math, ɛ math, ɛ math. Ai, ni kɛ wä ni math kɛ nhiamdun gua̱a̱c cɛ i̱ ŋak cuŋ tin cuŋni mäni mi ji̱ kɛ tuk cɛ kɛn kɛ nhiamdun. Ner kɔn kɛ jɛ wanɛ kɛ ner kɔn. Gatwec Gaŋ Lual kä ram mi kui̱c jɛ kä kɔn i̱ kɔn kɛ duɔ̱ɔ̱r diaal kiɛ Jinubin diaal kä ram mi kui̱c jɛ. Ëë ram mi dɔ̱ŋ thil yiëëdɛ ni kɛ dhɔmɛnɛ ka̱n Gatwec ni dap. Dee cɛ ŋa̱k tëëkɛ ni mɛ dap kä cɛ man kɛnɛ gua̱n. Biɛ wee ma tɛm thil ram mi kui̱c kɛkdɛ. Ma lar kɛ ɣöö mi lät ni mi gɔaa lät yɛ kärɔɔdu. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw kɔn i̱ diaal te tɛɛkɛ kɛl kɛɛl i̱ biɛ ŋa̱c i̱ ɣöö mi tuɔɔk ni ɛ walɛ ni ciööniku bi wi̱i̱ lät i̱ gɔaa. Cäŋ kɛl in ci kum ni nyin ko̱ ci niɛn kɛ ji̱ bi wi̱i̱ guur ilät kɛ lät ɛmɛ. Cäŋ bi niɛn kɛ nyin ko̱ ɛ bi Kuoth inaŋ cueydɛ. Ba ilät i̱ wi̱i̱ guur kɛ ta̱a̱m ji̱ rɛ kɛ ta̱a̱m. Whether ti kä America, ti kä Juba, ti kä Uganda, ti kä Ethiopia, ba ilät i̱ wi̱i̱ guur kɛ lät ɛmɛ. Ai, banɛ ku te gua̱thni kɔn diaal gua̱a̱ mi then kɛ gɔr tɔ̱ dɔw in dɔ̱ŋ kä gatdan tëë thi̱n General Gatwec Gaŋ Lual. Ba lath rɛy kä ca gɛr kɛ speed banɛ guɔ̱ɔ̱r ɛ määth ɛ määth ɛ mäni mi cɛ cop gua̱a̱r nan ɛ wëë thi̱n. Ba lath rɛy. Ra ben piny in than a. Ra ben piny in than a. Ai, ɛ la dhokal kä kɔn diaal banɛ gueny, dhokal banɛ gueny. Diaal banɛ gueny kɛ ta̱a̱ bɛ gueny, ɛ bi thɔr biɛli bi kɛ wä. Kä biak ilip dhokal, ɛ mani bi can cop ni kuan muɔn wä kɔn kɛ dan tɔw thi̱n. Riey mɛ, riey mɛ jɛn wä jal. General Gatwec Gaŋ Lual, ɛ gat Akobo, gat South Sudan, ɛ gat Jonglei, mi nhɔk kɛ ciɛ mani. Nyuɔ̱th ni jɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Wal bini. Wudun ko. Wal ya ni do. Bin nyur. Jam, jam. Dupen, nyur. Bi thɔrbiɛli bikɛ wä nhiam, then bia kulɛ ben kɔn thɔrbiɛli, kɔn thɔrbiɛli cikɛ bi jal kɛ speed. Thɔrbiɛli jɛl kɛ määth ɛ määth. Thɔrbiɛli jɛl kɛ määth. Ai, thɔrbiɛli wa kɛ thilɛ kɛ cakɛ kɛr kɛ speed, jɛl kɛ määth, jɛl kɛ määth, mɛ mi canɛ cop kuan ɛn wä kɔn kɛ dan tɔk thi̱n. Kɔn ji̱ Akobo diaal, kɔn ji̱ Akobo diaal. Liɛm ni thɔrbiɛli mɛ mi cikɛ cop raar banɛ wä kɛɛl kɛ män mi canɛ wä gua̱a̱ muɔ̱ɔ̱n. Nɛmɛ jɛn community Akobo ci ben guäth kɛɛl kɛ lɔr gatdiɛn ni late General Gatwec Gaŋ Lual. Mi ci yɛn lɔŋ kɛ cäŋ kä 12 kɛ pay bädäk 2026 kä Juba. A lɔr dupanä kɛ diaal general ni SPLM, SPLA-IO. Ai kɔn diaal, kɔn diaal banɛ wä gua̱a̱th ma mi canɛ cuk gua̱a̱th nan wä kɔn kɛ dan tɔw thin banɛ wä pee dɛm min ca rial kä kɛ kui̱ tɔw wä riaŋdɛ. Kɔn diaal mi ci thɔr biɛli cikɛ wä kɔn diaal go̱ri yɛ banɛ wä wä ni gua̱a̱th mi ni gua̱a̱th nan wä kɔn kɛ dan tɔw thin. Kɔn ji̱ Akobo cɛ jɔw i̱ ɣöö kɛ da̱a̱n General Gatwec Gaŋ Lual nhök kɔn ɛ lɔ̱ŋ, nhök kɔn ɛ kɛ lo̱c kɔn diaal. Wala ɣöö Kuoth Nhial jak kɔn, jak pua̱a̱r kɛnɛ piny ci kɔn ɛ dee luɔ̱ŋ ɛ pɛn jɛ. Kɔn diaal mɛ tëk kɔn ɛ kɔn diaal, cɛ kɔn gɔ̱r kä däpter kiɛ kä warɛgakdɛ ɣöö bɛ kɔn naŋ kɛl kɛɛli. Kɛ cäŋ ɛn dɔ̱ŋ ci cop kɛ jɛ kɛ gatdɛ kiɛ gua̱ndan ɛn ɣöö bɛ naŋ kɛ kɔn ri naan diɔ̱k kɛ ci wä. Banɛ pal ni jɛ ɣöö nɛnɛ a wec bi Kuoth Nhial kɛ mal. A lɔ̱ŋ bi puɔ̱ɔ̱rä Kuoth Nhial kɛ mal. Kɔn diɛɛr ti kɔn kɛ nɛy kɔn kɛ kuay kɔn ka da Akobo ti dɔ̱ŋ kɛ riek kɛ kä Jubɛ. Dee go̱r ɣöö banɛ kɛ kum kɛ buɔth nɛnɛ pay kɛ piny. Ti yiëëkiɛn dee wä kɛ wä ŋɛɛr kɛ kä ca kɛ buɔ̱m. Kä jiök nɛy kɛ ɣöö jiök nɛy buɔ̱m. Dee ɣöö nɛnɛ bi nɛy kulɛ buɔ̱m kɛ waŋdun. Kɔn diaal wä ba nɛn kɛ kɔn ala wä kɛ buɔ̱m. Dee ɣöö nɛnɛ banɛ kɛ kulɛ nyuɔ̱ɔ̱r. Kä bi lo̱ckɛ bi kulɛ buɔ̱m kɛ ɣöö ca wec gua̱n yɛn ca cok kɛ mal. Gatwec Gaŋ Lual, General Gatwec, kiɛ Mathawa Akobo kärɔadɛ, Mathawa Junub Sudan, kiɛ gat Akobo kärɔa gat Jɔŋley, kiɛ gat Jɔŋley kärɔa gat South Sudan, kiɛ gua̱n diaal kɔn dɔ̱ŋ la regional. So kiɛ gat Akobo kärɔadɛ, jiök kɛ jɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛn walɛ, ɣöö ci nɛy ti ti̱m ni mal dɔɔri, ti dɔ̱ŋ ca dɔ̱ŋ ɛ kuën. Cikɛ ben kä Matar duŋ Akobo kɛ kui̱ kɔn wä General Gatwec Gaŋ Lual. Gadiɛn. Oi, oi. Ra, ra, ra. Kɛnɛ muɔ̱ɔ̱n. Gar kui̱ dee riɛn mɔth. Mi ro̱ŋ dee riɛn gar dee wä piɛr ɛ thor biɛl kum thor biɛl cuɔ̱ŋ. Akobo! Akobo! IO viva! IO viva! IO viva! IO viva! Ba kuan wa wa ma thɔn thor biɛl tin gɛr kɛ kärɔn kɛ riɛm gat dam in la General Gatwec Gaŋ Lual. Rɛy thor biɛl ti jɛ jäl kɛ ni ba riw dan dial kɔ kan rɛy dup. Ɛn wa mi nan ca lar wa kuec kɛ thor biɛl ti kɔn kɔ kɛ jäl ba. Gatwec mi dɔ̱ŋ ka jɛ raar jɛ bä kɛ kɔn kiɛ na biɛ jɛ lɛ ŋa̱c jɛ ɣɔɔ thilɛ gat mi dɔ̱ŋ jɛ jɛ ka Akobo. Kä lar kɛ jɛ nuɔɔri kä kam jɛ nuɔɔr mi lɛ ni bä gɔaa lɛ diɛ kärɔ. Tin ca lat ni General Gatwec Gaŋ Lual ci kɔn kɛ lo̱k ɛ kuëë. Rɛy kɔn diaal lɛ kɔn ca tin dhɔrɔ tin a kɔn Ethiopia ɣöö kɛ ruɔ̱n ɛ dalɛ dɔ̱ŋ ci ŋa̱k kɛ na kä Matar. Cɛ kɔn ɛ jɛ jakä wä cuɛ kä diaal ɛ ci ŋa̱k kä Matar. Cuɛ kɛ jakä bäkɛ kä Akobo. Ci kɔn ɛ ŋa̱c kɔn kɛ ɣöö mi ci lɔ̱ŋ ɛ cɛ thuɔ̱k kɛ pay mi ŋuɔ̱t ɛ la wa̱a̱ naath. La näk na kɛ botdɛ bɛ na naŋ Ethiopia. Rɛy kɔn ɛ kɛ ruɔ̱n ɛ dalɛ dɔ̱ŋ kɛ ɣöö kɛ buɔth kɛ buɔth nikɛ kɛ buɔth ɛ cɔl nikɛ rɛm. Cuɛ ben kä Akobo. Ɛ bɛl kä cuɛ wä kä wec gua̱a̱th ba wec kɛ bä cam ɛ ba. Ŋäc kɔn ti kɔn ɛ dɔ̱ŋ lat kɛ General Gatwec. La wuɔ̱t ni ciaŋ ɛ ɣöö ba thɔr Akobo ba thɔr bɛy. Bɛ cam ɛ lɛ ɣöö cärɛ kɛ wec kɔn ɛ dɔ̱ŋ yɛn ca thɔr bɛy. Ŋäc kɔn ɛ ɣöö mi cɔal i̱ thɔr bɛy wä kɔn ɛ ɛ kiaŋ kä jɛ ɛ lɔŋ dɔ̱k jɛ thɔr Akobo rɔɔdɛ ric. Ŋäc kɔn ɛ ɣöö kɛ kɔr kuɔth ɛ ci wä kɛ kɔr run ɛ ci wä kɛ kɔr run da̱ŋ rɛw. Bɛ jam ɛ kɛ bi dɔ̱ŋ kɛ riɛk kɛ kɔn. Ci wä kɛ piny ba. Kɔn ɛ ci lat kɛ botdɛ. Ɛ dee kɛ kɔn diaal la ban ben wi̱i̱ kuɔth. Ɛŋu ken jɛ riŋ ɛlɔ̱ŋ ɔ? Kɔn ɛ dɔ̱ŋ ca lat ni General Gatwec Gaŋ Lual ci wä jiɛk ni kɛ kuɔth kɛ lɔ̱ŋ ci jɛ lɛ kɛ jiɛk jɛ lɛ kɛ lɔ̱ŋ jɛ lɛ kɛ ram mi dɔ̱diɛn ka Akobo. General Gatwec jɛ lɛ ni ka Akobo kärɔa. Ɛn ni Junub Sudan kɛɛliw nɛy diaal ɛ lät kä ti gɔw. Kɛ Junubin diaal. Ca riath jakä riath da̱ŋ wäl. Dee nɛy diaal dee kɛ ben ka Akobo kɛ riath da̱ŋ wäl. Wä kui̱ mɛ käp, käp jɔk dä wanɛ. Wä ta̱a̱ käp kä ni. Dɔ̱ŋ dee wä pɛn. Ɛ ci bi pɛn. Derɛ kui̱ cuɔ̱ŋ. Derɛ kui̱ cuɔ̱ŋ. Ɛ a kui̱ cuɔ̱ŋ ɣöö. A kui̱ cuɔ̱ŋ garɛ. Ŋa̱t kä a cuŋ ci kamɛrɛ ni ci kɛ na̱n kɛ ŋa̱t kä. Käbä, käbä. Rɛl kä. Kɔn diaal wä kɔn pi̱i̱ Kuɔth Nhial kuël la ɣöö cäŋ ca puɔth ɛ Kuoth kä ɣöö bɛ cɔl kɔn kä li̱ethdɛ. Wä na kɛl kɛɛli kɛ cäŋ nhiam cɛ jɛ ɣöö bɛ raan da̱a̱n ɛn gɔaa mi lät kɔn kä gɔy bɛ cɔl bɛ cäŋ bɛ kɔn ba̱ny tëëk ɛ dɔ̱ŋ bɛ kɔn lɛ mac puɔl puɔ̱ny. Banɛ wä kɛ guir, banɛ mi jali cok. Ɛ kɔn ɛ wä kɛ da̱c, yiëë jɛ lɔ. Yiëë jɛ lɔ, Kuoth Nhial. Kɛ ɣöö ti kɔn. Ai, ram a dɔ̱ŋ canɛ nɛn kɔn nɛy ti dɔ̱ŋ kän wä kä Matar kɛ gua̱ndan, gua̱ndan ɛ la gatdan gat Akobo, General Gatwec Gaŋ Lual. Ji̱ riey nhial dan dɔ̱ŋ lip kɔn ni wä run kiɛ but kɔn lip dee pan cɛ ben. Cɛ cop kɛ thaar ɛ wä nan pay wä mäth. Kä naŋ kɛ jɛ tämɛ naŋ kɛ jɛ gua̱ tɔw dee dhɔr ɛ gua̱ ca rial kä kɛ kui̱ tuaw riaŋdɛ. Kɔn diaal kɔn nɛy ti la gat Akobo. Banɛ guɔ̱ɔ̱r ɛ mäth in thɔr biɛl ɛ ti ri ɛ man bi can cop gua̱ mi gua̱ wa ɛ tɔw thi̱n. Banɛ wä ni gua̱ tɔw wä dee. Thilɛ kɔn buɔ̱m kɛ Kuoth Nhial. Kuoth Nhial lɛ jɛn ca wi̱i̱ ŋuɔ̱n lɛ jɛn ca nhial kɛnɛ piny ɔ. Bɛ jɛ tim bɛ gat ni General Gatwec Gaŋ Lual bɛ naŋ. Thilɛ kɔn luɔt kɛ jɛ bɛ Kuoth Nhial. Ti kɔn ŋäc ti kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛ Kuoth ɛ diɛɛr kɛ wä bɛ ji̱ ŋa̱t tɔw ni wä gɔɔ ti rɛy rööl bɛ ji̱ waŋ rɔɔdɛ. Cɛ car ɣöö kä Gatwec bi pek run ni kɛ kiɛ pek Kuɔth in dɔ̱ŋ bi lɛt kɛ jɛ kä bɛ wi̱i̱ gua̱n lɛ ti kä. Cɛ pek kä kɔr ni ti da̱ŋ diɔ̱k kiɛ ni ŋuan nɛ ji̱ wä. Cɛ jɛ kɛ wä. Cɛ wä gua̱a̱th mi gua̱a̱th. Gua̱a̱th mi thil nyiëël, gua̱a̱th mi thil gak, gua̱a̱th mi thil riɛl. Bɛ wä dɔ̱ŋ kɛ Kuoth Nhial kɛ mal. Jɛ rɔ nhiamdu. Ba lar yɛ yɛn ni kɔn la ca Akobo diaal mɛ wä kɔn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n wi̱ni mi yɛ kiɛ gua̱a̱th wä kɔn tɔ̱ kɛ. Kuɔc kɛɛliw kiɛ pek kiɛ man nyaŋ kɛɛliw. Ca wi̱i̱ kɔn kɛɛliw mi luni wä kɔn diaal. Kɔn kä bi lɔc ji̱ ran ɛ bɛ ŋɛɛr. Kɔn diaal wä kɔn wen ɛ bɛ di̱t cäŋ diaal kä ji̱ gua̱a̱r luaal kɛ diaal ka wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n wen mi. Mëë go̱r ɣöö ɛn raan banɛ ba buɔ̱m waŋ ba nɛn kä kɔn ma nɛy ti kɔn ɛmɛ kä Jubɛ. Ci lɔcdiɛn bi ŋɛɛr kɛ ɣöö bi nɛy ti kɔn ɛ kual ɛ no̱o̱ŋ muɔ̱ɔ̱n rɛn. Bi lo̱ckiɛn bi ɛ kual ɛ buɔ̱m. La thuk wec ni jɛ kɔn i̱ diɛl kɔn bä Canɛ cuɔ̱ŋ, canɛ cuɔ̱ŋ. Ai kɛ guir la kɛ ji̱ Akobo kɔn diaal kɛ canɛ gat da̱ŋ lor kɛ cäŋ mɔ bo̱o̱r. Kä ca Kuoth ɛ nöŋ kä Akobo mun gua̱a̱m nɛ kuɔ̱ny kɛ lath ɛ thi̱n bɛ go̱r ɛ mɔ banɛ wä gua̱a̱m muɔ̱ɔ̱n kɛ guir. Lɛt inan ɛ dɔ̱ŋ lac kɛ gua̱a̱m ɛ kɛ ta̱a̱ tɔk wä dee mɛ ca guir ɛ kumɛ wei. Guir kɛ jɛ kɛ ta̱a̱ tɔk wä jɛ kumɛ mäni luaak Kuɔth. Bɛ go̱r ɛ wä banɛ cuɔ̱ŋ kɛ nidham kä banɛ lac kɛ nidham mäni thuɔ̱k la thuk kɛ tɔk ran kä Akobo. Rɛy kɔn ɛ ɣöö gaat kɔn diaal ɛ la̱t kɛ gɔy diaal thilɛ gat mi ka̱n tɔ̱w kä Akobo gua̱a̱mɛ. Amäni ji̱n cäŋ kɛl mi ŋa̱kä ji̱ Uganda ŋa̱kä ji̱ Kenya kä lätdi mi gɔaa lätdi wec guur. Biɛ ŋa̱c ɣöö bi ben ni ɛ gua̱a̱mɛ ba ji̱ lo̱k wi̱i̱ guur. Binɛ piny. Binɛ piny. Yɛn ŋuɔ, puɔ̱ny, puɔ̱ny bi rɛl, rɛl, rɛl. Ci lip kɛ gua̱a̱th, ci lip kɛ gua̱a̱th ri̱i̱m ɛ wä mɔ. Ɛ ɣän a wakɛ ba thur thiak. Ɛl ɣaal ba thur thiak. Jɛl kɛl jɛn rɔɔdɛ. Mi bi thur nhial is fine. Ala lat in ca lat ji̱ Akobo ɛ walɛ nyuth kɔn wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ ɣöö General Gatwec Gaŋ Lual dap kä jɛ kä Akobo. Ni wän kä lät Junub kɛɛliw ŋa̱ckɛ ni ɣöö dɔ̱ŋ ɛ gat Junub mi dɔ̱ŋ thil kɔn ti kɛ kɔc ti lät ɛ kɛ ɣöö thilɛ kui̱dɛ mi ca ŋa̱c. Dee jɛ kɛ gat Bahr el Ghazal, dee jɛ kɛ gat Jonglei, ɛ gat Unity, ɛ gat Equatoria. But ɛ walɛ mi ci cäŋ yiɛn ɛ yiɛk ɛ dee cɛ cop dee nööŋ wi̱i̱ gua̱n gua̱a̱ ɛ dan ɛ kuɔc kɛ lam ti. So kɛ dan ca nööŋ wi̱i̱ gua̱n nɛ jɛn thunduk den nɛmɛ kɔn diaal bɛ wec kɛ kuɔth nhial kɛ mal. Bi ca nɛn bi Junub Sudan ku la bɛɛr la mun ɛ dan ɛ kä kɔn ran kä jɛ la. So ran ɛ jɛ la kä kumɛ kä gat Junub Sudan na dɛ kuɔth kɛ thilɛ bɛɛr. Gat dee yɛn a guiɛn a. IO viva! IO viva! IO viva! IO viva! Bor Car! Bor Car! Bor Car! Bor Car! Akobo! Akobo! Sam, Sam, ya. Sam. Ɣän banɛ rɔ pal piny. Pal rɔ piny, pal rɔ piny, pal rɔ piny. Kualɛ biɛt, kualɛ biɛt, kualɛ biɛt. Kualɛ rɔ piny. Kualɛ rɔ piny, kualɛ rɔ piny, kualɛ biɛt, kualɛ biɛt. Ɛ täämɛ. Banɛ gatdan, banɛ gatdan kä kuɔran. Bi la ker kɔn. Ba moc tabur ɛ kɛn. Ba tehiya ba lɛl ɛ kɛn. Biɛtdɛ, biɛtdɛ, biɛtdɛ. Ɛ tɛt bi lɛl ni la ker. Karkon sharaf ɣän ba ku tuɔɔk ba tuɔɔk riɛt ɛ pal rɔ piny ɛ karkon sharaf dɛl. Biɛtdɛ, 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 biɛtdɛ. Tamam. Yes. Arkan sharaf. Salam lazim. La. La. Arkan sharaf. Ahmed. La. Tamam. Arkan sharaf. Jaz. Jaz sharaf. Arkan sharaf. Girban sabi. Aparat. Hey, sharaf. Ai bɛ kuŋ ŋot kɛ mi cuŋ yɛn gua̱thni kuɔn ala guer ba guer jɛ ŋot tɛt ji̱ kumä. Kɛnɛ ji̱ luaak Kuɔth. Step ni ti banɛ naŋ diaal ni kä ta̱a̱ ti kä thuk tuk man ni wä dɛ muɔ̱ɔ̱n kiɛ ta̱a̱ bä pal kɛ naath ɛn ɛmɛ guer ran kä kumɛ kɛnɛ luaak Kuɔth. Ni may. Ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë Kuɔth in gɔaa rɛl ɛ Kuoth kɛl. Manɛ rɔ̱dan pal piny kɛ ti diɛɛr ni tɔt. Thil ram ni bi bɛ wany wany. Banɛ ti kɔn kuɛn kä wänɛ mɛ. Kɛn ka̱a̱th ti kɔn ti la nyin. Gua̱th ɛmɛ yakɛ jɔl kɛ liɛŋ yɛn diaal. Täämɛ tɛkɛ pɔŋ mi banɛ kuɛn. Pɔŋ mi la kuɛn kɛ. Wi̱i̱ kɔkä. Banɛ kuɛn kɛ nhiam. Kɛ jɔk. Ba raan lath piny. Banɛ wä nyɔk kuɛn, ca raan lath piny. Mi wɛ wä thok kuɛn, banɛ yop pan. Kä ba lät ti kɔn, ba wä luɔ̱c nɛy ti kɔn ti lät. Banɛ wä pal piny ni kɔn diaal. Wänɛ mɛ, cɛ wee ɣän, ram mi tëk. Nɛnɛ jɛ cɛ li̱w. Kä tekɛ mɛn cäŋ kɛ. Ɣän ta̱a̱ kɛ lëë mi jiɛth. Kä ti gua̱a̱th jɔɔkni. Kä min ca lar. Bɛ ji̱n ka̱m kɔn. Kä tëk mi thil pɛk. Kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë Kuɔth in gɔaa rɛl rɔ. Ba raan la̱th. Kä wa raan wä la̱th piny, ba bok dɔ̱diɛn nyɔk ɛ kuën, kä ba lät diaal, ba wä nyɔk bok ba. Banɛ rɔ dan pal piny kɔn diaal. Dep cɛk ɛlɔ̱ŋ. Dep cɛk ɛlɔ̱ŋ. Dep cɛk. Dep tiw. Ka bär lɔŋ. Yɛ kar kɔn sɛmɛ. Kɔn wɛn mɛ ba path. Ca bi duey. A bi ca bi duey. Nɛy da̱ŋ ŋuan kä wä piny ba wä lɛ woc. Kuan rɔ kuɛn kɔ sana ba kɔ ba. Yɛn biar nyɔk wä. Yɛn yɛ waat ka̱pɛ jɛ, ka̱pɛ jɛ bia nööŋ. Wurɛ nööŋ jɛ yɛn liɛw wuni. Bia kulɛ bä wä piny. Ay gua̱a̱th tɔt mɛ kuanɛ kueny, gua̱a̱th tɔt mɛ kulɛ nɛ yɛn nɛ yɛ kɛn. Bɔthin. Naŋ ni kui̱ mi. Ka̱pɛ gua̱n ka̱m nɔmɔ. Ka̱pɛ ja. Ŋɛt wer kä sili. Dee wä tha̱a̱n ɛ bä. Garpay, garpay cɛ dee la wä. Kalas, kalas, kalas. Kalas ma biɛ ku thuk. Ɛ liɛpɛ ram mi wä piny ni. Ɔ ka tuac ku pagar. A war cɛ nɛn wä. Kuɛ̈kä lo̱k, kuɛ̈kä lo̱k. Cɛ la la̱t yɛn kärɔ. Ɛn kuanɛ kuɛ̈kä lo̱k yɛn diaal aywa. Cɛ ben pɛr kui̱ mɛ. Bay bɛ lo̱k, bay lo̱k. Kɛ naŋ piny amäth, bay lo̱k, bay lo̱k, bay lo̱k, bay lo̱k, Abil. Bay lo̱k. Kɛ piny amäth, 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 amäth. Amäth, amäth. Amäth. Aywa. Kalas, kalas. Kalas. Yɛn ɛlɔ̱ŋ kɛ cäŋ ɛ walɛ, kɛ cäŋ ɛ kɔr kɛ. Ɛn ji̱ kui̱ mɛ kuɛ̈r wä kuɛ̈r. Banɛ rɔ pal piny. Banɛ rɔ dan pal piny. Yɛmnɛ, yɛmnɛ ti lat kɛ rɔ. Banɛ rɔ pal piny. Jɔt gua̱n kɛ gat kɛ yɛ Kuɔth gɔ̱a̱rɛ rɔ. Aleluya. Aleluya. Banɛ rɔ dan pal piny. Banɛ ruac ɛmɛ kuɛn. Kä banɛ attention banɛ ka̱n kɛ kui̱ ruac ɛmɛ. Banɛ to̱o̱nɛ kɛ täämɛ kɛ päl dueer Kuɔth mi lec buɔ̱m ɛ ti diaal. Kɔn la̱th kɛ nyiëëdɛ min ci jiɛɛn kä kɔt tetdä do̱. Kä kuëŋ kɛ puɔ̱nydɛ muun, muun mɛ muun, tur mɛ tur, tup mɛ tup. Kä ŋa̱th kɔ ben nɛɛni tin ci ri̱w raar li̱th. Kɛ tëk mi thil pek rɛy malä Kuɔth. Kɛ duɔ̱ɔ̱p Kua̱ran ni Yecu Kritho inɔnɔ. Cua jɔw mi ben nhial liŋ wëë i̱ guɔ̱r mɛmɛ. Ɛ puɔ̱th tëk nɛy ti ci li̱w rɛy kua̱r ɛ wëë kɛ wä. Lar Yiëë Kuɔth ɛ i̱ ɛ puc ca kä puɔ̱th kɛ ɣöö cikɛ lɔ̱ɔ̱ŋ kä lätkiɛn. Kä lätkiɛn ti ci kɛn kɛ la̱t guɔ̱ɔ̱r kɛ kɛ. Ɛ puɔ̱ny tɛkɛ Kuoth mi luäŋ, mi luäŋ ɣöö bɛ kɔn gaŋ kɛ ɣöö cia bi tɛth dui̱rä. Kä bɛ yɛ naŋ nhiam Kuɔth ɛ thil yɛ mɛɛny kɛ tɛth lockun. Ɛ puɔ̱ny tɛkɛ Kuoth in kɛl kärɔaadɛ mi la käändan rɛy Yecu Kritho i̱ la Kuääran. Ɛmɛn i̱ gɔɔ in di̱i̱t ɛ buɔ̱m kɛnɛ lua̱ŋ guɔ̱ɔ̱rädɛ in te thi̱n i̱ wal. Amäni täämɛ, amäni ɛ thil pek. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ, kɔn banɛ pal. Banɛ pal kɛɛl. Banɛ pal kɛɛl, palnɛ. Lath ɛ kumnikun piny. Palnɛ. Palnɛ. Wä yɛ kumnikun yɛn diaal. Palnɛ. Kuɔth nhial kɛnɛ piny. Cakɛ mun lath mun. Tup in la tup. Kä guɔ̱ɔ̱r kɔn lät kɔ diaal tin cakɔ lat wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Duɔ̱ɔ̱p inan ci rialikä kɛ kui̱ duɔ̱ɔ̱pdu. Kɛ kui̱da kɔn diaal. Kɔn nɛy diaal te nyuurä kä te cuŋä ti. Ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛmɛ ci jiɛɛn kɛ dämaarä. Min thiec nɛy kɛ ji̱ ɛ cuec Abraham. In ci raan dee mɛr jek in jek raan kɛ lätkɛ. Kua̱rä cakɔ lath tetdu. Cakɔ family dɛ cakɔ lath tetdu. Ɣöö bi family dɛ bia guic ɛ ji̱n kä bia rɔm ɛ ji̱n kä bia runy ɛ kä. Ni gua̱a̱k Gatwec Gaŋ gua̱a̱rä bia piɛk kɛ raan mi ciek kɛ Gatwec. Mi bikɛ luäk kɔn Lɔw kɔn Jinub kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri. Teni kɛɛl kɛ kɔ kä bakɛ dee kɛɛl kɛ ji̱ kɛ ciöt Ji̱thɛ Kuray Kuäär mi di̱i̱t. Kɛ puɔ̱th Kua̱ran ni Yecu Kritho kɛnɛ nyɔk Kuɔth Gua̱ndan kɛ maar Yiëë Kuɔth Gɔaa te kɔn kɛɛl ŋa̱th kɛ jɛ. Ɛmɛni cäŋ kɛɛl kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë Kuɔth Gɔaa rɛl rɔ Kuoth kɛɛl. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Canɛ thuɔ̱k kɛ la̱t. Ram nan tɛ. Kalas, kalas, kalas. Mana yɛ tɔk. Ba kɔn moc gua̱a̱th kɛ wek kɔn raar. Aku bene, aku bene, aku bene ni gapil. Abene, abene, abene nonde. Abene wide. Wide, wide. Rabin ŋani Bamel. Shabab. Ala guamɛ kuanɛ kueny. Banɛ lat banɛ buany man ni tin kɛ wä nɛnɛ. Ba yɛn kɔn ja tɛth kɛ la kɛ mi ti dɔ̱ŋ ca kɔn ti kɔn ni da̱rɛ ba kɛ la wi̱i̱ muɔ̱ndɛ. Dɛnɛn, dɛnɛn, kɛ wanɔ. Dɛnɛn, dɛnɛn, ɛn ɛmɛ kɔa lɛl. Kɛ diɔk. Ai, nɔmɔ kɔnɛ pan ŋuɛni ti ku wuɔkiɛn kɔ ba dɔŋ tɛmɛ ti mi dit ɛlɔŋ ɛlɔŋ ɛlɔŋ. Bumɛ ɛlɔŋ. Pal, pal. Thilɛ kun lath kɛ wi̱cdɛ kɛ nhiam. Thilɛ kun lath kɛ nhiam. Ɔ, ba lath thi̱n ba yɛ toth. Ɛ? Jɛn, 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 ala mɔni. Jɛn, ala mɔni. Sɛn ba. Macamä, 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 wa nöŋɛ macamä kɛ ba lä. Ɛn mɛrɛ jiɛ jɔ. Yi macamä jɛ lɛl. Nöŋɛ a tɛli. Luɔ̱ŋ ɛ ɣa̱ tɛli, luɔ̱ŋ ɛ ɣa̱ tɛli. Ya kam nhial nɛ cɛrɛ dee luɔ̱ŋ kam. Ɛ luɔ̱ŋ jɛ. Lakin go̱rɛ ɣa̱ tɛli. Ci ba tɛli, ɣa̱ tɛli, ɣa̱ tɛli ya jama. Luɔ̱ŋ ɛ ɣa̱ tɛli tɔrɔ. Mɛr ɣa̱ tɛli ni ɔ ka ba wɔn. Mɛ jiɔ na mɛ dan ikä jakä kapim ni. Jakä kä pual pual ka wee. Gari nuɔŋ ɛ ɣa̱ tɛli gari. Gari nuɔŋ ɣa̱ tɛli gari. Gari wɛn mɛ woc jɛ dit ci ɣa̱ tɛli bä dit gari. Gari kɛn i̱ car. Mɛn yɛ wɛn nɛ kɛ yɛt kɔn nɛ. Mɛ yɛn a go̱o̱r. Cɛ dee luɔ̱ŋ. Bärä kuɛ. Atel abä. Bärä wä ya na lu kui̱ kɛl, bärä ti rɔ kui̱. Lɔ ni kui̱ bä ni alu kui̱ kɛl. Lu tiɛ kɛl. تعالوا الناس كله يجي باتجاه ده. ايوه. هون دي البنا فيه من Ɛ cuɔy ɣɔk rɔ̱ŋ ram ni kɛ tëëdun. Kɛnɛ community Lɔɔkä, kɛnɛ community Köpɛ ɣöö Gatwec cakɛ kuc gölä. Ɛ jɛ nööŋ kɔ, jɛ nööŋ ɛ nɛy. Ci kumɛ Junub tɛɛ nhɔk ɣöö ba Gatwec ba naŋ. Kärkɛ mëë cɛ lar, kärkɛ mëë ca thol ci man. Ŋu yɛn, yɛn mun kok mëë larɛ, wä ba bä kuny. Ɛ jɛ nɔ. Kuoth bä tɛth lɔcda kɛ ɣöö ci nɛ ja̱a̱r ɛ jam kɛ ben dam ɛ bɛ nɛy. Nɛy wunä ɣöö ti nhiam tɛkɛ wuɔ̱n ni. Kɛ tɛth dɛm kɛ riec. Cak ji̱ luɔ̱c liak bä kɛ ɣöö ci nɛy. Cak ji̱ lɛn ni thiec bä kɛ luɔcda jɔw kɛ ɣöö ŋuɔt ɛ kädɛ. Kuoth Kuɔl mi di̱t kɛ Jesus. Kɛ ni nɛy diaal kɛɛl. Ci ca Gatwec ca luɔk känɛ mi tuɔɔk. Kɔc naath diaal ci jiääk bi Gatwec nhɔɔk dieth kä nhɔɔk gat. Nhɔɔk ram te duɔ̱ɔ̱r kä nhɔɔk ram te duɔ̱ɔ̱r. Lakin kɛ pay lɔaacdɛ mi ci yɛ naŋ. Nyɔk da̱a̱k piny. Tin kɛɛl kɛ ji̱ dual gam luaal tekɛ ti. Mi ɣöö ba guɔ̱k Gatwec. Bi raan lɔ jɔɔc. Mɛn thɔɔr mɛ ji̱ wä bä. Canɛ thɔɔr bä. Ca kɔ ŋa̱c kɛn ɣöö cin kun rɔ. Mɛ wun nyuɛɛr kɛ pan nɛ ji̱n. Kä nyuɛɛr wä run bä kɛ pay lɔaacdɛ. Gɔaa. Ɛmɛ kɛ lat kɛ ca lat. Kuoth nɛy diaal duel Kuɔth nɔ tɛk liw. Kɛn kɛn jɛ. A diaal na wä ji̱ gua̱a̱ra. Kä mal luaat kɛ. Nhɔk Kuoth nɛy diaal ɛlɔ̱ŋ. Bor Cäär. Lɔw Nueer. Ɣän ba kɛ warɛgak rɛw. Ba kɛ ciö Lɔɔkä. A Lɔɔkä diɔ̱ɔ̱k. Lɔɔkä diɔ̱ɔ̱k. Go̱o̱r kɛ jɛ kɛ jɛ bandan. Tëë raan tëë bi nööŋ lar ɛ bä. Tëë nööŋ bi ca ri̱w bi ca nööŋ. Ca bi tɔ̱w wi̱i̱ wanɛ mɛ. Tëë raan tëë bi nööŋ lar ɛ. Kɛ kɛn bi kɔn bi nööŋ. Ɣän ta̱a̱ duel wal kä Nairobi. Te Gatwec te duel wal kä India. Tɔ̱ŋ randun. Te tekɛ California, ca ŋa̱c ɣöö nɛnɛ ɣän ba cuɔ̱c ɛ duel wal wi̱ni ni. Jɛn cia nɛnɛ jalɛ tɛk tɛk. Lakin ji̱ kɔn ni jɛ tɛk kɛ gua̱a̱k kɛ ciöt ji̱. Kɔrɛ commissioner. Kɔn in kɔn bä kä Jubɛ. Kɛ ciö Lɔɔkä. Cakɔ jɛ nɛn kä ji̱ ɛ lɔr nan ca lɔr nɛy. Kä cia lɔr ni mɛ bɛ. Ɛn ɣöö ben mi duk ni bɛ ba̱ny. Ci nɛy ku diaal cikɛ bä raar. Kä Akobo la Green Town. Ca dämandiɛn ca lor. Gatwec ram mi thil gua̱n gaak mi tëëkɛ ram mi la cɔal kɛ thil gua̱n gaak. Gatwec thil gua̱n gaak lo̱o̱. Kä thil ɛ duran mi ba kuɛn ni jɛ lɛɛr mi bɛ naŋ piny. Yɔ̱ɔ̱kdiɛn Gatwec nhɔkɛ ciëŋdɛ nhɔkɛ wec ɛmɛ. Ɛ jɛn ɛ cia nɛn mëë cɛ yio̱o̱kɛ diaal cɛ kɛ ka̱m raar. Mëë ken yiëëdɛ ni jiɛɛn ɛn ɣöö cɛ go̱o̱r bɛ wec ɛmɛ bɛ rɛt kɛ yio̱o̱kɛ. Thilɛ duŋ kumɛ mi cɛ mat thi̱n. Ɛn ni jɛn Gatwec Gaŋ Luaal ɛn ɛ car jɛ mi nɔmɔ bɛ jɛ. Gatwec te rɛydɛ kɛ mal. Mi te rɛydɛ kɛ mal. Wec ɛmɛ lo̱o̱. Ɛ jɛ tekɛ mal. Wec ɛmɛ ɛ wec malä. Mi cäŋ ca duer la bɛ lɔcda päl ɛ piny. Bɛ rɔɔdɛ tɔ̱rɔ̱. Tɔ jiɛl baaŋ, tɔ thiɛ duel gɔrä, tɔ thiɛ duel wal tɔ. Commissioner, lɛp lɔcdu. Lani yɛn nɛɛku ti te pinydu. Ɛn ɣöö ɛn a lɛn malä. Mi cäŋ ciɛ malun. La ji̱ a ɣöö kɛ kumɛ. Ɛ mal Lɔw kä te thi̱n. Ɛ Lɔw tëëkɛ mal. Ɛ kä ruac kam ni kiɛ. Mi go̱o̱r Lɔw ɣän ɣöö bikɛ ben ɛ wanɛ. La di Lɔw kä diaal. Ɛ kɛ bä. Mi go̱o̱r kɛ wä. Wi̱i̱dan kä Nyirol. Ɛ kɛ wä. Mi go̱o̱r kɛ wä kä Wuror. Ɛ kɛ wä. Ruacnɛ banɛ rɔ thiec. Ɛŋu mi nɛ kɔn rɔ kɔn. Commissioner. Riɛw kɛ jɛ ɛn ɣöö ji̱n kɛ ŋa̱th kɛ jɛ. Ni mëë ciɛ liŋ ɛ lia̱a̱ ɛmɛ. Cakɛ nyuur ɣɔn gat yɔl. Ca kɔn ŋa̱c ɛ ɣöö thilɛ diw. Mi dee raan ɛ lar ca gat wec ca bi dee bi tɔ̱w wi̱c. Mi lar kɛ kɛ thieth mi dan. Mi cia ma taar kä Jubɛ kɛnɛ taar buur nan ca lär kä jɛ. Mi cia nɛn derɛ ŋa̱c ɛ ɣöö wec ɛmɛ mi cɛ ben derɛ thia̱a̱ŋ riath thi̱n nyin. Kä nɔmɔ kɛɛliw ɛ mal. Min dɔ̱diɛn in dee nyɔk kɛ mat thi̱n. Ɛn ɣöö commissioner nɛy ti kɔn ti la ji̱ humanitarian. Tin ca gɔ̱kiɛn ca jɛ lɛp yɛ. Ɛn ɣöö derɛ tëëkɛ mi derɛ jiɛ. Cuarɛ kɛ nyɔt. Lanɛ kɛ kɛ kɛɛl. Kä naath kä mi lät kä kɛ naath kɛɛl. La tëëkɛ mi la wan kärɔ̱. Mi la lar kɛ bä kɔn ni nyɔk a ɣɔk. Liac ɛŋu. Kɔn yɛn bä lar jɛ ɛn kum bä i̱ ciɛ nhɔk ni ɣöö ba nɛy ti ba kɛ nɔm yɛn ciɛ luɔt ni ɣöö cia duɔl. Tɔrɔ kɛn ni kɔn la ji̱ kɛ. Dee guur yɛn ni kä Mister Commissioner. Min bakɔ jiɛɛn. Guic ɛmɔ cɔal i̱ MTN ɔ min kulɛ lät kɛ yɛ. Tëëkɛ nɛy ti nyin ŋuan ti ca jɛ go̱r i̱ bi lät. Kä kɔn lat kä ɣöö wäär kɛnɛ cäŋ däär ɣöö bi lät. Ji̱n bä tiɛɛni rɔɔdu kɛ kɛ. Diɔ̱k wä jɛ bä ni rɛydun ɛmɛ tëëkɛ nɛy ti görkɛ jɛ ji̱n i̱ deri gaak kɛ ji̱ thuɔɔk ti la bä tɔ. Ciet kä kɛ nɛy ɛ tɔ. Ɛn ɣöö ca lɛ ni mi gɔaa mi bɛ tëëk kɛ wi̱cda. Go̱o̱rkɛ bikɛ jiö lanɛ kɛɛl kɛ nɛy kɔn kä Jubɛ kɛnɛ ji̱ MTN. Ɣöö ŋäcnɛ yɛ ɣöö wɛ̈ɛ̈n ɛmɛ tëëk kɛ li̱eek. Lakin ci lɔcdiɛn jiɛɛk kɛ tɔ cä bi lɛ lɛr wanɛ mi tɔ. Bɛ kualɛ ni Kuoth tëëk kɛ jɛ kɛɛl. Kuanɛ gua̱nan tet ɛlɔ̱ŋ. Haleluya. Amen. Bor ciöör. Lɔw Nuɛɛr. Bor ciöör. Lɔw Nuɛɛr. Akobo. Akobo. Ci lɔcdä tɛɛth kɛ Kuoth Nhial kɛ ɣöö la̱tdɛ mɛ lätdɛ Kuoth Nhial. Kɛ jiath lɔaac kä kɔn kɛ riɛm, lakin kɛ yiëë mi ci cäŋ jɛ cop. Ca jɛ luäŋkɛ ɣöö Kuoth Nhial cɛ kɔn car. Te raan kɛ thaadɛ kɛ digiëëŋnikɛ kɛ ni̱nkɛ kɛ thɛkɛnikɛ kɛ runkɛ. Thil ni̱en kɛl kiɛ degik kɛl mi la mat kɛ thi̱n. Kä ca jɛ nuth kɛ kui̱c ɛmɔ. Jiath lɔaac mi di̱i̱t kä kɔn gaat Akobo kiɛ kä Lɔw Nuäär kiɛ kä Nuäär kɛɛliw kiɛ kä Jinub kɛɛliw. Kɛ jiɛɛn gatdädan kiɛ dämandan ni Gatwec Gaŋ Lual. Ca lat ɣöö nɛnɛ ɛ yɔ̱ŋ nɛnɛ mi lätdi mi gɔaa lätdi jɛ kärɔ̱, mi lätdi mi jiääk lätdi jɛ kärɔ̱. Gatwec Gaŋ kɛ ɣöö nɛnɛ kɔrɛ yieenikɛ cɛ ŋa̱c ɣöö tëë yɛ la̱t wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Cɛ rɔ lätdikä cɛ kui̱dɛ cɛ la̱t. Dee nöp bä mɛ dee ba̱ny yɛ yɛn ji̱ gɔl gaŋ ɣöö bia ŋa̱c ɣöö Gatwec Gaŋ cɛ kui̱dɛ cɛ la̱t. Ci duɔth kui̱dun. Kä dee lar Jinubin diaal ɣöö tiek mi ci tiek Gatwec Gaŋ. A naŋ kɛ nɛy ti ŋuan. Kɛ ɣöö Gatwec Gaŋ mëë ci na gaak ni kɛ 2013 thilɛ thok. Thilɛ mi jiääk mi lo̱o̱k kä raan. Thilɛ ɣöö ji̱ a i̱ ɣöö kɛ ji̱ a ji̱. Ɛ jɛn tiek inan ɛ go̱o̱r Jinub ɛn tiek ɛmɔ. Kɛ ɣöö thilɛ ram mi yɛ mec liɛc kɛ waŋ mi jiääk. Ɛ ɣän kɛ ɣöö ta̱a̱ kä Sultan wanɛ nhɔakä jɛ ɣöö cäŋ bä kɛ ji̱ Jubɛ diaal. Dee kɛ ben ɣöö ci nɛ yɛ nhɔk ɣöö dee puɔ̱ny Gatwec Gaŋ dee nööŋ. Lakin ram mi ci dee ben kärɔa Riek Ga̱a̱c Kok. Ɛ ɣän kɛ kui̱c ɛmɔ. Ji̱n gat riam kɛ ruac ila di kɔn kɛ kɔn ji̱ malä. Ɛn ni ɣöö kɔn Kuoth Nhial tɛ kɛɛl kɛ nɛy. Ɣöö lo̱k nɛy ni juet, ram mi wä nɛy juet bɛ mi te ko̱o̱r bɛ jɛ. Lakin ram mi lan mal nhɔk nɛy mal. Lakin mal luɔ̱nyɛ mɛ te yɛ kɛ Salva Kiir ɛ ciɛ mal. Ɣöö luny la jiööl i̱ ɣöö nɛnɛ te kɔn kɛ mal. Kä lö cɛ wä rɛy duëël kɛ ley bɛ rɔ moc ley mi töl piny bɛ cam. Ɛn nɔmɔ ciɛ mal. Kɔn thil ram mi mak kɛ gua̱a̱dɛ tuɔɔk kɛ nɛy kɛ juɛtni kɛ pay wä rɛw kɛ ruɔ̱nɛ ci wä. Mäni mëë ci ko̱t tuɔɔk kä wa̱a̱t mäni mëë cɛ wä mäni pa jut. Cia tiɛ kɔn te a lat ɛ kumɛ Junub kɛ dee de kɛɛliw cia kɛ nɛn. Bä kɛ gak ben gaŋ Kuoth Nhial kɛ ɣöö Kuoth Nhial ɛ jɛn cak nɛy ti lɔw ti cak kɛ Kuoth Nhial. Ɣöö lɔw diaal dee i̱ ben kɛ ruɔ̱ŋkiɛn kɛ ciöörkiɛn kɛ dɔ̱ɔ̱ŋkiɛn kɛ gaat. Mëë ci kumɛ kɛɛliw yɛ ben kui̱ yiëër wi̱i̱dɛ aŋuan ɛmɔ ci Kuoth cɛ pi̱w cɛ kɛ gaŋ thi̱n. Ci kän mëë tuɔɔk ni wal ni kä dɔ̱ŋ kɔn tëë wal. Känɛ mëë tuɔɔk ɣöö gëëni bɛ mac kɛ pi̱w. Cu Kuoth ɛ jakä mäc ɛ pi̱w. Cu nɛy ɛ te cu kɛ loc jɔw. Mäni bɛ cakɛ luny wi̱c. Kɛ ɣöö Kuoth Nhial tɛ kɛɛl kɛ nɛy. Ɛ cäŋ te nɛy kɛ biëëth puɔ̱ny biëëth ni ci ma mäc. Ram mi bia bä kä köpɛ bi nɛy a joc joc kɛ ciöt Kuɔth. Kɛ ɣöö kɔn thilɛ mi jiääk mi yakɔ la̱t. La nɛy ni ɣöö kumɛ Junub ɛ go̱o̱r kɛ kɛ rim mɛ nɛy diaal. Ɛŋu mi näk ɛ caapkɛ? Caap ti tuɔɔk ɛ näkdiɛn kɛ 2013. Ɛmɛ ni ɛn tämɛ. Li̱w gaari rɛy yiëri. Li̱w naan ni ciaŋ. Thilɛ ram mi kur. Näk naan rɔ ni ciaŋ. Kä kumɛ Junub. Cɛ wi̱i̱ caap cɛ yɛ liŋ. Luny riɛm ni ciaŋ. Kɛ kui̱ ɛmɔ ci nɛ yɛ lat kɔn caap tin kua support ni a i̱ ɣöö kɛnɛ azab ti kɔ̱kiɛn. Ɛ ɣöö nɛnɛ mi ca nidham mɔ ca bä gɛr kä Junub. Nidham lo̱w malɔ. Ci ɣɔw cɛ bi te mal. Kɛ ɣöö kɔn ni kä kuäärä ni Doctor Riek Machar. Nhɔk nɛy mal jɛn ɛ kulɛ ɣöö jɛ kä Jubɛ. A thilɛ wurɔɔr ci jäl kɛɛl kɛ jɛ. Kä kɛ ɣöö nɔ ca pɛl ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n diaal ca naŋ kä Jubɛ. Ca wä yiɛn tɛ yieen ɛn tämɛ tɛkɛ ruɔ̱n. Mi te bäth ŋuan. Mäni ɛ tämɛ ca yɛ luny kä ci ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n ɛ luäŋ. Kɛ mi dee lat dee ɣöö dee luny. A nöp ɛ la̱r ɛ yɛ. Kiɛ bia liŋ yɛ nuɔ̱ɔ̱ri diaal ti te kɛɛl kɛ Salva Kiir. Ɛ ɣöö nɛnɛ Riek Machar mi ka̱n ɛ luny thilɛ ɣɔw mal kä Junub. Riɛwdɛ ɣöö jɛn ɛ Salva Kiir mi nhɔk mal. Mi kenɛ Riek Gai Kok kenɛ woc kä Jɔŋlei thilɛ ɣɔw mal kä Jɔŋlei. Kä mi thilɛ ɣɔw mal kä Jɔŋlei thilɛ mal kä Junub. Kä mi thilɛ mal kä Junub. Ɛn Junub ɛn mal ɛ tuɔɔk ni kä Upper Nile, Greater Upper Nile, tämɛ tɛ ko̱o̱r kɛ liw. Tɛ ko̱o̱r kä Upper Nile, tɛ ko̱o̱r kä Jɔŋlei, tɛ ko̱o̱r kä Unity State. Tɛ ko̱o̱r kä Equatoria. Tɛ ko̱o̱r bä kä Bahr el Ghazal kula dhɔr ɛn kuäär. Mi la nak kɛ nɛy ti jɛn bä kɛl kɛ yiem. Kä kuäär nɛnɛ i̱ bi ɣɔw te election, election kualɛ lɛl kɛ lo̱ŋ. Kɛ jɛn juɔk mɛ, juɔk ɛ pay wä, ca nɛy ti jɛn bä kɛl jakä ni dhɔr yɔl i̱ töny. Kɛ ji̱ buɔ̱n ti jɛn an dhieec. Mi la li̱w kɛ nɛy tɔ̱ kɛ cieŋ kɛl ni ɛn dhɔrɛ mi la wilaya dee ɛn kuäär. Kä jɛn ni tɛɛ election mi dee lɛl, election dee kut ɛ lät käni. Election la lät jɛ ɣöö te nak kɛ mal. Thilɛ election mi la lät kɛ, kä thilɛ tha̱a̱ŋ dhɔaar mi ya cop. Rɛy Jɔŋlei ɛmɛ ŋa̱t dee ben thi̱n ɛ tämɛ tɛ election mi lɛlɛ. Ɛ ɣän kɛ nöpdä min di̱i̱t kɛ ɣöö nhɔakä mal. Ɣän kɛ lɛ buɔlä kä county la commissioner. Kä kɛ lɛ buɔlä kä diɔ̱ɔ̱k. Nhɔk nɛy mal. Ɛ jɛn ɛ tuɔɔk ni wal jäm ni ko̱r pa juɔ̱ɔ̱t nɛy te a käp kä pa jut. Cä kɛ bi luny ɛ wanɛ. Cɛ nɛn yɛn ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n diaal ɣöö nɛnɛ luny nɛy na kä kumɛ Junub. Mi yɛ raan da käp ɛ cäŋ cieŋ näk ɛ jɛ. Kɔn dee yɛn ɛ kui̱ ɣöö nhɔk nɛy mal. Nɛy tëë thiäŋ tëë pay kä bä ko̱r ɛmɛ cä kɛ luny. Te rɛydiɛn kɛ ja̱a̱ŋ. Te rɛydiɛn kɛ jäpɛni. Mi la lat kɛ jɛ ɣöö nɛnɛ ci nɛy mal nhɔk, ci nɛy dee kur nhɔk di. Kä nɛy ti la lat kɛ jɛ ɣöö kam Nuääri kɛnɛ Ja̱a̱ŋ nyuɔ̱thɛ ni jɛ yɛ ɣöö ciɛ Nuääri kɛnɛ Ja̱a̱ŋ. Kä ciɛ kam Murle kɛnɛ Nuääri. Kɛ kui̱c ɛmɔ kɔn tɛɛr nɛy ni cuɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö Ja̱a̱ŋ ti la ruac kä midia ɛn tämɛ. Gak kɛ kɛ kumɛ Jinub. Kɛ riɛk in tuɔɔk kä Jinub. Ɛ ɣän ni kuääri Salva Kiir mi ci wec ɛ dhal, ala dee ci wec cäŋ ɛ dhal. Ni kä lɛ buɔl ɛ la commissioner tämɛ. Cä mäc cä kɛ kum kä Akobo, ci mac cä wak. Ɛŋu mɔ ca mac kum kä wilaya, kä ca mac kum kä Jinub kɛɛliw kɛ run diaal? Ɛ ɣän kɛ kui̱c ɛmɔ. Tɔ̱rɔ̱ kɛn ti dee lat ni ɣöö nɛnɛ kɔn nhɔk nɛy mal. Ɛn ni ɣöö tic kɔn ni yɛ lat. Mi go̱o̱rɛ mal ɛn kuäär, Riek Machar Alunyɛ, kä Riek Gai Kok a wuucɛ kä Jonglei, ɛ jɛn bä ɣɔw te mal. Mi kä gabinɛt dädiɛn mi ci ma Riek Gai tëë thi̱n ɛ tämɛ dee nɛy thak bɛl lukɛ luɔr kɛ puɔ̱ny Gatwec Gaŋ kä Matar. Kɛ ɣöö kɔn kɛ kɔn ji̱ malä. Nɛmɔ jɛn dee la̱t yɛ, yɛn ji̱ dhɔaara, kä ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ti liɛŋ kɛ nɛmɛ kä midia, ɛ ɣöö kɔn nhɔk nɛy mal. Kä mal Jinub bɛ tuɔɔk kä Köpɛ, kä bɛ tuɔɔk rɛy Lɔɔkä. Ɛn ɛmɔ jɛn dee la̱t yɛ kɛ ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Bor Ciöör. Lɔw Nuɛɛr. Bor Ciöör. Lɔw Nuɛɛr. Lɔw Nuɛɛr. Bor Ciöör. Green Town. Akobo. Akobo. Green Town. Akobo. Green Town. Bia wä kɛ mal. Aku bɛn ni abana. Abana, abana. Abana, gua̱n mɛn, gua̱n mɛn, gua̱n mɛn. Hello. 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 Cuɔl. Guɛnyɛ yɛn, guɛnyɛ. Mɛ rɔdun wä yɛn ɛ.